نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله: باب ما يكره من المثلة والسبورة والمجثمة. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد قال: دخلت مع أنس على الحكم بن أيوب فرأى غلمانا أو فتيانا نصبوا دجاجة يرمونها، فقال أنس: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تسبر البهائم. Ɗum hadiisewol 5513. Imaamul Bukhari wi baabuwol ko laati ganyaaɗum minal muslati. Muslati ɗo hannde ta'ugo huunde tergal tergal diga huunde man ɗo be yonki maare, heedi ko nde waata. Wal masbura bo hannde haɓɓugo huunde nden mbara ɗum. Wal mujassima be haɓɓugo huunde darna waɗa ka fiɗugo ɗum haa ɗum waata. Imam wiyata haddasana Abul Walid, ɗum Hishamu ɓii Abdul Malik Dayalisi. O maayi 227, o ɗo mari hadiise ko watta 107 haa Jami'u Sahih, ko bo 27 masalan. Qala haddasana Shu'batu ibnul Hajjaji ibnul Wardi Abu Bistami al-Ataki. Qala an Hisham ibn Zaidin. Hisham ibn Zaidin o, kanko o laatake, o laatoto hannde o koɗo haa sanaduwol ngol ɗo. Ngam ɓurna Hishamu ɓe on vowi masin kan ɗum Hisham ibn Urwa, be Hisham ibn Yusuf San'ani, be Hisham ibn Hassan. Ɗo Hisham ibn Zaidin ɗo, ɗum taaniiko Anas ibn Malik. Taaniiko Anas ibn Malik. Hisham ibn Zaidin ibn Anas ibn Malik. On wi dakaltu ma Anasin ɗo, o nasti be maama maako on Anas ibn Malik. Alal Hakam ibn Ayyuba. Hakam ibn Ayyuba ɗum ɓii bappaanyo Hajjaj ibn Yusuf, o na'ibi maako heedi Basra. Fara'a gilmanan, sey o yi'i derke'en, aw fityanan, ko hannde ɓikkoy, nasabu dajajatan, ɓe darni hannde ɓe haɓɓi gertogal ɓe darni, yarmunaha, ɓe ɗo fiɗa gertogal man haa ɓe mbara ngal. Fa qala Anas, Anas wiyata, nahan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo haɗi an tusbara al-baha'im. An tusbara al-baha'im. No hannde dabbaaji haɓɓe banni, tokka fiɗeego ni haa ɗum waata, ɗum kaɗaaɗum. Nden hadiisewol Ibnu Umar ɓuri nyaaɗugo. Ɗo himɓe usulu ɓe ɗaɓɓitan hannde nahyu man ɗo. Nahyu man ɓurna fuu ɓe hoosan haala at-tahrim, waɗgo non man ɗo harmi. Nden to huunde man mbardaama non bo nyaamataako. Naam. قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا إسحاق بن سعيد بن عمرو قال عن أبيه قال أنه سمعه يحدث عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه دخل على يحيى بن سعيد وغلام من بني يحيى رابط دجاجة يرميها، فمشى إليها ابن عمر حتى حلها، ثم أقبل بها وبالغلام معه، فقال: ازجروا غلامكم عن أن يسبر هذا الطير للقتل، فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تسبر بهيمة أو غيرها للقتل. قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا إسحاق بن سعيد بن عمرو عن أبيه أنه سمعه يحدث عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه دخل على يحيى بن سعيد وغلام من بني يحيى رابط دجاجة يرميها، فمشى إليها ابن عمر رضي الله عنه حتى حلها، ثم أقبل بها والغلام معه، فقال: ازجروا غلامكم أن يصبر هذا الطير للقتل. قال: فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تصبر بهيمة أو غيرها للقتل. Imamul Bukhari rahimahullah, o filli har shehuujo maako Ahmadu ɓii Yaqub, ɗum qudama'u shuyukhu Bukhari. Imamul Bukhari tan on filli haa maako. O maayi bo 110 e gelɗe. قال أخبرني إسحاق ابن سعيد. Ishaqu ibnu Sa'id, Sa'idu man ɗo ibnu Amrin, عن أبيه, Sa'idu man ɗo, أنه سمعه يحدث, o ɗo yewta, عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه دخل على يحيى ابن سعيد. Yahya ibnu Sa'id, ɓe on andi ɓurna fuu, ɗum Yahya ibnu Sa'id al-Qattani be Yahya ibnu Sa'id al-Ansari. Amma o ɗum Yahya ibnu Sa'id ibnu Amrin, ɗum laamiiɗo heedi Madina. O laamiiɗo haa Madina. وغلام من بني يحيى, derkeejo nder ɓiɓɓe Yahya man ɗo, laamiiɗo Madina man, رابط دجاجة يرميها, o haɓɓi gertogal o ɗo fiɗa. فمشى إليها ابن عمر, Ibnu Umar yehi heedi gertogal man, حتى حلها, haa o fisti gertogal man. Ɗo haa saare hande laamiiɗo Madina on Ibnu Umara huuwi banni. Ɗo on famtinta on ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɗo huutinira hadiseeji kuujeeji ɗiɗi. Waato aran ma Alqur'anil Karim wi hande, "ولتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر", ko "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Nden ɗo ka pat na baabuuji man o nasti. Nden haa hadisewol Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi'ata, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، وإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." Mo yi'i hande huunde yankirteende, waato o sanja ɗum be jungo maako. Ko ngam moodiɓɓe ɗo laara, ɗo man laarani hande ardiiɓe. Ɓe wi'i, "فإن لم يستطع فبلسانه", to waaway bo o wi'a ɗum ɗo ka ɗum wooɗay be ɗemngal maako. Ɓe wi'i ɗo bo heeroraama be moodiɓɓe annduɓe huunde nde nde wooɗay. "وإن لم يستطع فبقلبه", to o waaway wollugo be hande hunduko maako bo, o wanya ɗum be ɓernde maako. Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓofti ɗum pat, waati haa mizanul iman. O wi, "وذلك أضعف الإيمان." Ɗo on waato ɓuri tampugo imanaaku. Haa ɗo bo faamete imanaaku hande ɗo ɓesda, ɗo nakisa, ko bo hande ɗo sembiɗa, ɗo hande laafa. Waato laafan be hande huugo kuuɗe gedde, be accugo umrugo mbooɗeenga, be haɗugo halleende. Nden hande tekkan sembiɗa bo be الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. O ni no Ibnu Umar kan radiyallahu ta'ala anhu o waɗi, nonnon ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko ngam keenya mi wolwino haala sahaabo'en Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mi wi mon kamɓe wi'ete العلماء على الإطلاق. Ɗo ɗum Ibnu Abdil Barri on wi ɗum haa kitaabu Jami'u Bayani Fadlil Ilmi. Nden ko tokki bo haala moodiɓɓe Islaama. Moodiɓɓe Islaama man ɗo ɓaawo kuugal, ɓaawo annabaaku, walaa kuugal ɓuri mbarjaari bana jangtingo hande diina Allah. Diina man ka latta ka laaɓka, tokkiika deftere Allah be sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. E to moodibboojo woni banni, hadisewol fillaama haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, moodibboojo Islaama ɗo ɗaɓɓitina mo hande yaafuye, hatta namla, namla ɗo hondorde sike. Haa hande ɗo hondorde ɗo, ɗum dabbawal je ɓuri hande famɗugo je yahata haa dow lesdi. Ɗo ɗaɓɓitina mo istigfar. حتى الحوت في البحر. الحوت bo hande, حوت في البحر, liingu haa nder ndiyam ɗo. Kanjum bo holli walaa ko ɓuri ɗum hande mawnugo haa tagle Allah haa dow lesdi kam. A to on andi baleine ɗo walaa ko ɓurata ɗum haa dabbaaji. Nden haa ɗon bo hande huɗugo hande moodiɓɓe man ɗo. Goɗɗo yoofa ɗemngal muuɗum dow moodiɓɓe, ngam Sheytan ɓuri yiɗgo hande aybe waɗa har da'iya, haa goɗɗo noddo haa diina Allah ka o waɗi kaza ɗo ka yimɓe jenja ɗum masin. To ndaa ko annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallama wi on woni banni. Hande ko ɓurata famɗugo ma ɗo ɗaɓɓitina ɗum istighfar. Nden hande huutu fil bahri bo ɗo ɗaɓɓitina ɗum istighfar. Ɗum kuujeji je wari haa hadiseji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo mara misdaqu mum haa Alqur'anil Karim. Allah seniiɗo tabaraka wa ta'ala sifi ummatoore annabiijo sallallahu alayhi wa sallama waroore ɓaawo, ay ɓaawo ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa tabi'un. Ɓaŋgiiɗo tedduɗo wiyata: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina, rabbana innaka." To ni on moodiɓɓe Islama man jogirte, ballenta ma to ɗum yotti haa ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jokku. Timminay hadisol, thumma aqbala biha. A jangi na? Na'am. A jangi? Thumma aqbala biha, hadisol man timmay. Summa aqbala, hooti o huusiti, bihi, be hande gertogal man ɗo. Hadisol aqbala biha, o huusiti be gertogal man. O wi, ɗumejum? Wa bil ghulami. Wa bil ghulami ma'ahu, be derkeejo man ɗo tokki mo. Ani ɓiɓɓe lamɓe on ɓe hulatako. Fa qala, Abdullahi ibn Umar wiyata: "Jazziru ghulamakum." Wato, surngile derkeejo mon ɗo, an yasbira haza tayra, no hande o haɓɓa dabba nde ɗo gertogal ngal, masalan, lil qatli, ngal wargo. Fa inni, no min, sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, mi nani annabiijo, naha, haɗi, an tusbara bahimatun, no nini bahime hande haɓɓe. Aw gayruha, ko tana mum fu, lil qatli, ngam wargo. Ko hunde mbar, ko waɗi Imamul Bukhari waddi ɗum haa ɗo, wato karaha haa yoga hunde ɗo fuqaha'u fu ɗum tahrimu on ɓe yiyata. Wato to hunde mbardama banni ɗo, hunde man nde nyamatake, nde saɗi. Na'am. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة قال عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال: كنت عند ابن عمر فمروا بفتية أو بنفر نصبوا دجاجة يرمونها، فلما رأوا ابن عمر تفرقوا عنها. وقال ابن عمر: من فعل هذا؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم لعن من فعل هذا. تابعه سليمان عن شعبة. قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال: كنت عند ابن عمر فمروا بفتية أو بنفر نصبوا دجاجة يرمونها، فلما رأوا ابن عمر تفرقوا عنها. وقال ابن عمر: من فعل هذا؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم لعن من فعل هذا. تابعه سليمان عن شعبة قال: حدثنا المنهال عن سعيد عن ابن عمر: لعن النبي صلى الله عليه وسلم من مثل بالحيوان. وقال عدي بن سعيد عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Imamul Bukhari filli haa Abun Nu'man. Abun Nu'mana ɗum Arimu. Arimu ɗo innde maako Muhammadu ibnul Fadli. O maayi 219. O ɗo mari hadisi 100 haa Jami'u Sahihi lil Bukhari aw yazidu. Qala haddathana Abu Awana. Abu Awana ɗum Waddahu bi Abdillahi al-Yashkuri. O maayi 176. Qala haddathana Abu Bishr. Abu Bishrin ɗo innde maako Jafar. Innde maako Jafar. Nden ko woni latifa haa isnadu ɗo, goɗɗo gooto on ɓe somti hande innde muuɗum. Ngam nde waddi aran Abu Nu'man, ko tokki Abu Awana, ko tokki bo Abu Bishrin, nden an Sa'id ibn Jubairin. Sa'id ibn Jubairin anndaɗo tabi'ijo mo maayi 95, mo wi mon Hajjaju on mbari mo. Qala kuntu inda ibni Umara. Mi laati har Ibni Umar, woni haa yotti Ibnu Umara fu o yeccay innde mum ɗum Abdullahi. Famarru bi fityatin, sey ɓe yaaliri hande derke'en, aw nafarin ko jama'aare, nasabu dajajatan, ɓe haɓɓi gertogal, yarmunaha, ɓe ɗo fiɗa ngal. Falamma ra'aw ibna Umara tafarraqu anha. Nde ɓe yi Abdullahi ibnu Umara, ɓe sankiti. Maana ɓe andiri mo, umrugo mbooɗeenga be haɗugo hande halleende. Wa qala Ibnu Umar, Abdullahi wi'ata yo, man fa'ala hadha, mo huwi ɗum ɗo, inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama naha min fi la'anana. Na'am. O la'ani man fa'ala hadha, mo huwi banni. Taba'ahu Sulaimanu an Shu'ba. Sulaimanu ɗo, mi ɗon yi'a ɗum Abu Dawuda Ɗayalisi. Kanko on Sulaimanu ɗo. Ngam Sulaimanu ɗo ɗum Sulaimanu ibnu Dawud, Abu Dawuda Ɗayalisi. Kanko ɗum tirbu Abdurrahmani ibnu Mahdi. Kanko Bukhari ɗo wadda mo haa mutaba'at. Sulaiman ibnu Dawuda Ad-Dayalisi. Qala haddathana Shu'ba. Qala akhbarani Adiyyun. Adi ibnu Thabitin on hande yewti mo, kanyum maayi 116. Qala sami'tu Abdallahi ibn Yazida sike. Sami'tu, gite am sottay bo. حدثنا المنهال عن سعيد عن ابن عمر. Qala haddathana al-Minhalu an Sa'idin an ibni Umar, ni on isnadu maako wardi. Na'am. لعن النبي صلى الله عليه وسلم من مثل بالحيوان. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama la'ani mo taytayni hande dabbawa be yonki maaga. Wa qala Adiyun an Sa'idin, Adiyu ibnu Thabitin go wi an Sa'idin an ibni Abbasin an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam on hande ngol wardi. Ko o yiɗi ma wi'ugo hadisewol man ɗo, ngol latti aziz, ngol wardi be ɗatal Ibnu Umar, ngol wardi bo be hande ɗatal Abdullahi Ibnu Abbas. Naam. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي بن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن النكبة والمثلة. قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا حجاج بن منهال، قال حدثنا شعبة، قال أخبرني عدي بن ثابت، قال سمعت عبد الله بن يزيد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن النكبة والمثلة. Imamul Bukhari filli har Hajjaj ibn Minhal, shehujo Bukhari o, o maayi 217. Qala haddathana Shu'batu ibn al-Hajjaj ibn al-Wardi, Abu Bistam al-Ataki, أمير المؤمنين في الحديث. Qala akhbarani Adi ibn Thabit. Mi wi Adi ibn Thabit maayi 116. Qala sami'tu Abdallah ibn Yazid. Mi nani sahabojo radiyallahu anhu Abdullah ibn Yazid anin nabi sallallahu alayhi wa sallama annahu naha. O wi annabijo haɗi anin nubati, fiɗugo mbara, wal muslati, be hande taytaynugo huunde be yonki muɗum. Naam. قال باب الدجاج. قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع قال عن سفيان عن أيوب عن أبي قلابة عن زهدم الجوني عن أبي موسى يعني الأشعري رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأكل دجاجا. قال البخاري رحمه الله: باب لحم الدجاج، babuwol kusel gertooɗe. قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أيوب عن أبي قلابة عن زهدم الجرمي عن أبي موسى يعني الأشعري رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأكل دجاجا. Imamul Bukhari rahimahullah o wi lahmu dajaj, o yeccay hande kiita man, ngam o ɗo wallini ɗum haa ɗo haa o wangina dagaaki muɗum. O ɗo mari asar haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, to hadisewol cahingol be isnadu. O wi'ata haddasana Yahya, ɗum Ibnu Musa al-Balakhi. Qala haddasana Waki'u, Waki'u ibnu Jarrah ibnu Malih. Waki'u maayi 197, wahtajja bihil jami. Kanko on nde o yehi haa Sufyanu Sauri, o pamaro, o wi no innde ma? O wi Waki'u, o wi innde nde nde wot kubar. O lori o yehi haa Amash, no innde ma? O wi Waki'u, o wi innde nde nde wot kubar. O latti haa nyalawmaare woore, o ɗo janga hadiseji Nulaaɗo Allah sallama 50, o maanda pat. Kanjum on nde Sufyana maayi, ɓe mbi, "Haza rawiyatu Sufyana," o wi, "Haza arjahu min Sufyana." A to goɗɗo tokki mo duuɓi 7, ɗon yi'a hande to o jooɗi fu o tiita alƙibla, o yeesitittaako, o hartataako, o meeɗay tappugo huunde be jungo maako. Nde weeti bo pat o jangan Alqur'ani, o yottina minal jinnati wan nasi. Waki'u ibnu Jarrah, ibnu Mali, kanko on oya to ɗo wi'ata, Imamu Shafi'i, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, fa akhbarani bi anna al-ilma nurun, wa nurullahi la yuhda li asi." Wato, dursugo man latti kayeefi haa maako. Nden mi ɗonno wi'a mon kenya himɓe joyi, kamɓe on wi'ete asbat, fillotooɓe hadiise haa Sufyanu Thawri. Mi yejjiti gooto, gooto man ɗo ɗum Ibnul Mubarak. Mi wi mon hooreejo maɓɓe kam ɗum Abdurrahmani ibnu Mahdi ibnu Hassan al-Ambari. Ko tokkata mo Yahya ibnu Sa'id al-Qattani. Ko tokkata mo on hande Waki'u ibnu Jarrah. Ko tokkata mo on Abu Nu'aymin. Ko tokkata ɓe on hande Ibnu Mubarak. Ngam man on Ibnu Mubarak wi'ata hande o jangi haa moodiɓɓe 1300, o lori o wudini 300. O wi hande nder moodiɓɓe 1000 ɗo o yi'ay mo ɓuri Sufyana. Nden o wi'ata, "Ma wusifa li rajulun illa wajadtuhu duna wasfihi gayra thalatha." Salasa en man mi andi, mi tammi on andi ɓe. To Waki'u an Sufyana. To a nani Waki'u filli haa Sufyana ni, ɗum Sufyanu Thawri. Alhaali bo o yehi Makka. O yehi o jangani ɓe hadisewol munkar. Nden ɓe haɓi haa ɓe torra mo. Ibnu Uyayna on hisni mo. O wi mo to ta tokku Madina. O ummi o ɗo warta haa hijjoore on o maayi haa laawol. 197 on Ibnu Uyayna wiyata, "Usibtu bihi khassatan wa usibal muslimuna bihi ammatan." Waki'u ibnu Jarrah. To qala an Ayyuba. Ayyuba ibnu Abi Tamima Kisana Sakhtiyani. As-Sakhtiyani, As-Sikhtiyani, As-Sukhtuyani, za habbazal ulama, sayyidu shababi ahli Basra. Kanko Imam Maliki mangti mo be kuuje joyi ta yejjite. O wi huwa minal ulama'i al-alimina al-amilina al-khashi'ina, huwa min khiyarin nasi wa ubbadihim. O wi o ɗon nder moodiɓɓe annduɓe, huutinirooɓe ko anndi, yankiniiɓe, nder suɓaaɓe jiyaaɓe Allah, nder rewooɓe. Nden bo kanko Ayyuba o ɗon nder himɓe jeego ɓe Imam Maliki filli hadisi haa maɓɓe haa Muwatta, o lattay o goɗɗo Madina. O anndaama, o ɗonno seka. O tawi, o yi'i mo haa Madina, o tawi mo haa Makka. Tawi to o volwi haala Annabiijo sallama, o voya haa ɓe kinna mo. Yo o ka yiɗi Annabiijo masin, o filli hadisi haa maako. O tawi Ayyuba man kanko on Muslimu volwata haa muqaddima. Iza wazanta bayna riwayatil akrani, kabni Aunin wa Ayyuba ma'a Awf ibni Abi Juhayfa wa Ash'asil Humrani wa huma sahibani al-Hasan wa ibn Sirina, kama annahuma sahibahuma wajadtal bawna baynahuma ba'idun fi kamalil falli wa sihhatin naqli. Ɗo ɗum Ayyuba Sakhtiyani, ihtajja bihil jami'. Mobgal himɓe hadis hujjori Ayyuba ibn Abi Tamima. Inde Abi Tamima man Kisana. Inde muɗum Kisana. O waala juulugo. Nden to weeti bo o waata pinaari. Mo yi'i ɗum fuu o fertana ɗum. O wi ta goɗɗo waɗa zuudu muɗum latta azaba dow himɓe. O latta o ɗo fongini, to a wari fuu sey to a nangi ɓandu ɗo. O ɗo ferti masin, nden o ɗo fawni. Qala anil Qasimi. Qasimi o, ɗum Qasimu ibnu Muhammad. Fa khusum Ubaidullahi Urwatu Qasimu, Abu Bakrin Sulaimana Kharija. On hefti Qasimu man na? Qasimu ɗo, ɗum gooto fuqaha'ul Madinati sab'a. Ɗum gooto fuqaha'ul Madinati sab'a. O maayi 106. An Zahdam. Qala, kunna, min lattake inda Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari inde maako Abdullahi ibn Qaisin. Asli Ash'ari ɗo ɗum lencitama haa boɗugo gaasa maɓɓe. Nden khususiya maɓɓe bo Allah hokki ɓe hande velgo daande. O utiya mazamira min mizmari ali Dawuda. Nden haa lewol maako on Abu Musa al-Ash'ari, hunde ɗo, al-Ash'ari, ɓe wiyata aqida Ash'ariya ɗo, inde o ɗo man ɗo Aliyu ɓii Ismaila. Amma her 600 ɗo on o maayi. Mi yecci mon bo o vurti aqida Ash'ariya man ɗo, o wallifi Ibana fi Usulu Diyana, o waɗi Mujaz, nden o waɗi Maqalatul Islamiyina wa Ikhtilafil Musallina. Haa deftere man o vindi haa ragare maare, nde o volwi aqidatu ahli sunnati wal jama'a, o wi: "Wa bi jami'i ma zakarna min qawlihim naqulu wa ilayhi nazhabu wa ma tawfiquna illa billahi huwa hasbuna wa ni'mal wakilu." Ni on haala Abu Musa en volwata. Nden mi dirti mi ɗo volwana mon haala Aliyu ɓii Ismail taaniiko, lestuɗo mo masinta. Qala bayna ɗon ni. Nonnon? Ɓe eggi. Radiyallahu anhu qala: "Ra'aytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ya'kulu dijajan." Mi yi'i Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o ɗo nyaama gertogal. Holli ma Annabiijo sallallahu nyaami gertogal goɗɗo. Ɗum dagi ɗum mo yiɗi fu nyaama gertogal. Ngam yoga ashabu Muhammadin sallallahu woodi mo qazarni ɗum, on tammi yi'go hadis jokku. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة قال عن القاسم عن زهدم قال: كنا عند أبي موسى الأشعري وكان بيننا وبين هذا الحي من جرن لقاء، وأتي بطعام فيه لحم دجاج، وفي القوم رجل جالس أحمر، فلم يدن من طعامه، فقال: ادن فقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل منه. قال: إني رأيته يأكل شيئا فقذرت، فحلفت ألا آكله. فقال: ادن أخبرك أو أحدثك، إني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في نفر من الأشعريين، فوافقته وهو غضبان، وهو يقسم نعما من نعم الصدقة، فاستحملناه فحلف ألا يحملنا، قال: ما عندي ما أحملكم عليه. ثم أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنحب من إبل، فقال: أين الأشعريون؟ أين الأشعريون؟ قال: فأعطانا خمس ذود غر الذرى، فلبثنا غير بعيد، فقلت لأصحابي: نسي رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه، فوالله لئن تغفلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه لا نفلح أبدا. فرجعنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله، إنا استحملناك فحلفت ألا تحملنا، فظننا أنك نسيت يمينك. فقال: إن الله هو حملكم. إني والله إن شاء الله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير وتحللتها. Ɗo ɗo haa hadisewol ngol to a faami, a yi'an hande husnu ta'lim. Ko ngam isnadu hadisewol man ɗuuɗay velango yam. Ɗum sahi ɗum kam, lakin himɓe ɗiɗo haa ton ɗo ɗum qadarinko'en. Qala haddathana Abu Ma'mar, ɗum Abdullahi ibn Amrin, o maayi 224, ɗum qadarinkeejo, rumiya bil qadari. Qala haddathana Abdul Waris. Abdul Waris ɗum Ibnu Sa'id. O qadarinkeejo, o maayi 180. Kanko on to yimɓe hadis jangi hadis haa maako, to wakkati julde waɗi ɓe dogga ɓe acca mo. Qadariya bo kamɓe on Annabiijo wi'ata majusu hazihil umma, ɗo mari yaakeeji ɗiɗi. Ɗo ma hande ɓe wi'a hunde ɗo Jabriya be Qadariya. Qadariya ɓe ɗo wi'a hande ɓii Adama foti waɗa ko yiɗi, Allah yiɗi be yiɗa fu. Wato ɓe lencita gedde ka pat haa ɓii Adama, an on waɗi, ngam man dole Allah nangira ma be mun. Ɗo on haa les man. Nden ɗo man ɗo, ko won kalluɗum man ɗo, ɓe ɗo yi'a himɓe aqida ɗo yi'a ɓe waɗi hande tagooɓe ɗiɗi. Ɓe waɗi Allah sen ɗo tagi ɓii Adama, ɓii Adama tagi kuugal mum. Masalan, ɓe wi'a jotta foti haa jooɗi ɗo a umma, a lora a jooɗa, Allah yiɗi be yiɗa fu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko volwa haala aqida ka pat, ɗum Qur'anu be hadis on Ahlus Sunnati wal Jama'a hutinirta. Ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna," sike. To on ni amalu man fu ɗum makhlukun min, iɓgo e Allah seniiɗo. Nden ɓe to bo nde ɓe yi ɓe ɗo man ɓortani, ɓe ɓorni hande ɓii Adama kuugal muɗum, kamɓe bo ɓe waɗi aks, ɓe wi contraire ko ɓen man wi ɗo, ɓe waɗi Jabriya. Ɓe waɗi Jabriya, ɓe kay, ɓii Adama wala haraka, wala sukun, sey ko Allah waɗi. O dimbata, o watta ko ɗume fu sey hande ko Allah waɗi. Kamɓe bo ɓe yahi contre ɓe yato, amma ɓe voofi laawol, ɓe vonni hande hikima je shari'a. Ko woni les man ɗo, ma'ana to ɓii Aadama waɗi aybe, Allah on waɗi aybe man, nagri mo be man. To ɓii Aadama waɗi ɗowtaaje bo, Allah on waɗi ɗowtaaje man, nden yoɓi mo mbarjaari man. Kuugal ka to a huuwi kam ɗum kuugal ma. Be muuyo Allah bo, Allah ceniiɗo ɗon muuya ko yiɗi be ko yiɗa fuu. Ngam ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid. Ɗo ɗum bahsu je tawhid, je Ahlus Sunnati wal Jama'a. E dole bo sey en mbolwa ɗum heɓa ɗum faame boɗɗum. Haala Abdul Waris on mi wolwata. Qala haddasana Ayyuba. Na on ni o yehi o tuugi fahimta haa Ayyuba mo laati yahtajja bihil jama'a. Mubgal himɓe hadis fu ɗo fillana Ayyuba ibnu Abi Tamima anil Kasimi. Kasim bo ibnu Muhammad, Muhammad bo ɓii Abubakar Siddiqi. An Zahdam, qala, Zahdam wi'ata yo, kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, min latti har Abu Musa al-Ash'ari, wa kana baynana wa bayna hadha al-hayy min Jarham ikha. Min ɓurna fu Jurhum mi wi'ata ɓe, wato ɗum kamɓe on kafi Makka. O wi latti hakkunde amin be leyol ngol ɗo fu hande derɗiraagu. Ɓe ɗo waɗa wato halifaaku be leyol. Leyol laara leyol ɓe waɗa halifaaku, to woodi haɓre tawi ɓe ni ɓe ɗo man ɗo vallita ɓe. Fa utiya bi da'amin fihi lahmu dijaj. Ɓe waddani on man ɗo nyamdu, Abu Musa, ɓe waddani mo nyamdu ndu gertogal defaama haa nder nyamdu man ɗo. Wa fil qawmi rajulun jalisun ahmar. Gorko ɗon boɗeejo nder himɓe man ɗo, o ɗo jooɗi. Falam yadnu, kanko o ɓadaay min da'ami har nyamdu Abu Musa al-Ash'ari. Fa qala Abu Musa wi: udnu, ɓaditu. Faqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yakulu min. O faami, diga jonde on man ɗo, o faami on man yiɗa nyaamugo. O wi: kay ɓaditu. Annabiijo, mi yi'i Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo nyaama gertogal. Qala, o wi: wa fil qawmi rajul, o wi: inni ra'aytuhu yakulu shay'an kasirtuhu. Mi yi'i hande gertogal ɗo nyaama huunde nde hande mi nefi ɗum. Kanjum waɗi mi nyaamata gertogal. Fa halaftu, sey mi huni an la akulahu, mi nyaamata kusel gertogal. Fa qala: udnu, ɓaditu, ukhbiruka, mi yeccete, aw uhaddithuka, ko bo mi yewtete, inni ataytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi nafarin min al-ash'ariyina. Mi warani Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nder jama'aare Ash'arinko'en. Fa wafaqtuhu, mi tawi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam huwa gabban, yaake maako sallallahu alayhi wa sallama o tikkuɗo. Annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam o tikkuɗo. Wa huwa yaksimu na'aman, o ɗo senda bo hande nemoraaɗi, min na'ami sadaqati, ibgo e hande geelooɗi hande zakka. Fastahlafnahu, non non? Fastahmalnahu, min ɗaɓɓiti hande o hokka min ko min va'ata, min yaha jihaadi. Fa halafa an la yutiyana na? An la yahmilana, o hokkata amin ko min va'ata man. Qala. Nejum. Ma indi ma amilukum alayhi, mi wala heedi am ko mi hokkata mon on wa'o on yaha jihaadi. Summa utiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bi nahbi min ibilin. Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama waddanaama hande ndaalaagu seeɗa, ibgo e geelooɗi. Fa qala, Annabiijo Allah wi: ayna al ash'ariyuna? Toye Ash'arinko'en? Ayna al ash'ariyuna? Toye Ash'arinko'en? Ayna al ash'ariyuna? Fa atana, sey Annabiijo hokki min khamsa zawdin, jooɓorɗi hande joyi. Ɗumejum. Fa qabilna, min jaɓi. Non non. Fa labisna, min jooɗi gayra ba'idin. Ɓaawo o hokki min, min jaɓi, min jooɗi seeɗa. Fa qultu li ashabi, min Abu Musa, mi wiyata sahaabo'en am, nasiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yamina. Nulaaɗo Allah yejjiti hunayeere muuɗum. Fa wallahi, hunoraago innde Allah, la in tagaffalna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaminahu la nuflihu abada. O wi to min woytini Annabiijo sallam, min ɗon yi'a hande o hokki min ɗo, o woyti hande hunayeere maako. Min va'i dow minin kam, min ɗo andi min tinataako haa foroy. Laare no ɓe nuɗɗini Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Faraja'na, min lorti ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qulna, min mbiyata mo, ya Rasulallahi, ya an Nelaaɗo Allah. Inna, minon ɗo, istahmalnaka, min ɗaɓɓiti ma a va'ina amin. Fa halafta, a huni bo alla tahmilana, a hokkata amin ko min wa'oto. Fa zananna, sey min yikki, annaka nasita yaminaka, a yejjiti hunayeere maaɗa. Fa qala inna Allaha huwa hamalakum. Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, kanko on eftini mon. Inni, min Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wallahi hunoraago innde Allah, amma insha Allahu. To goɗɗo huni nden ittitini ɗo hannde hunayeere man ɗo, ko huunde man waɗay bo ɗum nangata mo. Ya ɗo ɗum hadiisewol Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yaadi be Alqur'anil Karim. Haa Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi'ata, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah." O wi to Allah seniiɗo muuyi, la ahlifu, mi hunataako ala yamini dow hunayeere. Ko mi huni dow mum fuu maana man ɗo, fa ara gayraha khayran. Fa ara mi yi'a gayraha tana muuɗum khayran minha ɓuri ko mi hunani ɗo, illa ataytu allazi huwa khayr. Koyna mi huwa ko ɓuri lattugo khayru. Wa ɗumejum? Wa tahallaltuha, nden mi daktina hannde hunayeere am. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu qabla kulli shay'in, wa lakal hamdu ala kulli shay'in, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu iza radita, wa lakal hamdu ba'da rida, anta lil hamdi ahlu, tabarakta rabbana wa ta'alayta. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. La nuhsi sana'an alayka anta kama asnayta ala nafsik. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نسألك اللهم من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك اللهم العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واستجب دعوة من أوصانا أن ندعوك له يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.